Pampanga ba yan? Ay, meron din. Singapore. Ay, meron! Black skin man! Taiwan. Ha? Taiwan. Ay, meron! 50! Ha? Japan. Meron! Black beauty! Malaysia. Ay, meron! Ha? Africa? Ala! America. America? Wala. Italy. Ay, meron! Canada. Canada? Ay, meron! Bugok clothing! Ay, meron! Philippines. Ay, meron! Japan. Tokyo sinabi ko na Japan. Wala, nasabi na. Nasabi na ba yun? Indonesia. Ha? Indonesia? Ay, meron! Seaworks Bell! Yo, puro ganun kayo. One, two, meron! Meron! Seaworks Black! What's that? Europe? Wala. Turkey. Ay, meron! Lebanon. Leban, meron! Yo! Magkakaw na. New Zealand. Ay, meron! Click time! Thank you. Ayan, ayan. Ayan. Europe? Wala. Balik-balik ko turo mo sa akin. Wala din pa sa ano? Two. Saudi Arabia! France. Ay, meron! 100! Yay! Romblon. Bahrain. Wala. Oman yan pala. Ha? Sabi na. Ay, ano? Oman? Suina! Spain! Meron! Australia. Meron! Sana naman. Malaki-laki. Ay, bye! Egypt. Ito meron. Tumamati. Pwede na, sige. USA dapat eh. City Works Spark Fly. Antarctica. Wala. Wait. Ay, meron! Meron Antarctica? Uy! Ay, ba? Ay, meron! Wala. Czechoslovakia. Norway. Ay, meron! Ayan na. Russia. Ay, meron! Seaworks Bell. Oh, eto, meron. Bibigyan ko kayong clue nila. Alam mo, simula sa I. Italy. Iran. Iran. Black Beauty. Ano pa kulo? Iran. Iran. Ayun. Iran. Yun. Tumawag din. 20 ulit. Yun. O, clue, nagsisimula sa U. Ukraine. Ayan. UAE. Ay, tama! Valenzuela. Hawaii. Tawag nagsisimula rin sa E.
Bangko. Victory. Oh, ikaw ba? Wala, Victory. Venezuela. May Q, may G, saka may B. Qatar. Bahrain. Ha? Wala, Qatar. Parang padukan. Isang B, isang D, at saka isang N. B. Dagupan. Brazil. Namamati. Isang B, isang H, isang G, saka isang D. Greece. Di, Dafa. O H, G, saka isang N. Denmark. Ayun din. Yo! Yo! North Korea. Ay, oo, meron. Free time! H na lang. Ha? Yun na lang. Madalas ginagawa ni Kato. Elect. Pag nararamdaman niya, bago siya kumain. Oh, di mo rin alam. Ay, alam ko na! Hungary. Ayan.